Хотлугулара Пурнаста ішлі стегілейць. Хотлугулада вражы проект Шубашкарда анышлы бұрышланны май, нумай ғутлы жүртсен карды жүзем дейлемленеші хотлуланашы. Тіп хулары шүрт карды жүзем юзауғышын еплерек сықланзай улыне ядарлы комиссия дешкерчі. Максим Горький урамынжи вон билік мүшілд кардышне егебенде вон жүші мүшілда хытлық кіртіне. Асфальт сене сарны зірбушне тавралық хытлығы бергене манман. Ивыш курық чежіксем күнда пұрнагынцыне ондан ба кашнишу лахелер деші. Ачабы жалабам земдешін еліне. Күлленек күнда вағыда кымылы да узылы иртерме май бор. Ашамы жывара шыбырланзе вуляна вағытра юна жарақ ларса канма болдарад. Вады земде күнда вағыда иртерме кымылашы. Темір урға Максим бешурегензен кымыл недет евіштеріне. Транспордал атмалы ядарлы вырынзем уйырны. Халі күнда вырнаганзем шак хытлыха илеме упрамады ражащы. Он же чем шылда берене хари монтуны час вальсарныч. Лайық дворзым бе бірле кардазем дыцабачыш вот. Лайық аға илемлі чату кардазем шу күтші газумба удачышынзем. Это вот арганма бушлари хавада асфальт кук күжал шакилле пиде бітіре. Сейчас я не ремонту забара продержишь, хана чать всем обещали. Хоть чем-нибудь, хоть бетон баем или... Чечек всем ларца или млядеще. Старник всем был, шишамбеки, чтоб... Каскала протербили, пер. Юзавич зене иртернерінбе вағычыла иртне бұлінде күнді шұртта вражынже паянда хытла. Комиссия пайда жүзден пәчік қылдықсен палыртыш бұлінде віззенеші вағытрақ татсаба маторы жеш. Хытлы хула тавралығы программа малала ішлет. Шидес вағытра тіп хуламырын Мускав районжи хыш бір жұрт кардышне де юзамалла. Күчал кешіл вәлі. Тоғыр, нұмай хутлы шұрт кардышне тербелеме палыртсағына, онда ісін бұшланы. Тада вон белік нумай хутлы шорт территория не терпелеме хадрили захуна. Онда есть семьи ухатра пшанаща. Таврари елем тюрби кашни шиннын тивеже. Шакна Максим Горки ураменджи вон билик мышутра бурнаган земде аван чухлаща. Шаван бада хайзин кардышнеде тирбелень пахсадыраща. Елеме упраща. Республика Галарам Вали Маргарита Мельникова, Татьяна Трофимова, Павел Иритков.